I pozdrav i dobrodošli u novi klip. Danas ćemo raditi nešto novo, a to igrat ćemo Troll Face Quest Troll Tube. Tako da, hajde počnemo. Idemo na Play a Game. Ovo je sad neću, ne slušam ovaj priču, ne zanima me. Ok. Pritiskamo i... Šta? Što se dešava? Ima da nešto svrdo troll, a? What troll? Jebać ti mater troll. Još. Pritiskamo. A, treba sam da pritisnem ekran. O, ok. Tadan. Šta da treba? Njam. Pretpostavljam da je to ovako. Aha, ovo je dobio jednu više. Tan. Dare. Šta ovdje treba, idemo tu. Ne, nije trebalo tako. Ok, možda ovdje nešto, aha. Ew. Možda da je još nešto ovdje. Nešto ovdje ne. Tako da vidimo šta se desi. What? Ok. Yep, completed! Ovo će pustim pesmu. Ovo će pustim ove nogote. Kao što ste čuli, to je ta pesma, mnogo je ekstra. Zbog toga sam samo to pustio, meni se to sviđa. Šta treba? Bum. A ne. A daj, izgubio sam izgleda. Failed. Ok, failovao sam. O vidi ovo. Meteor. Buuu. A eto ti ga sad kad lamiš zid. Ha. Bić. Ok, idemo dalje. O. Wait. Ok, failovao sam izgleda. Oh. A, vidi fora. Evo. Ja, ispedo ga, hehe. Baš si dobar lik. Koji si mnogo sprdaš. Jo, ima ekser, šta je ovo? Čekaj. Ima ovo ovdje. Idemo ovdje. Ovo je neki tipa robot. Vidi ovog malog. Level completed. Vidim da mora da se isecka salata. I to ubacimo u kašikaru. Ili nije kašikara. A vidi ovo fora. Na. Smeje se i on. Oh. Troll. Što je ovo ovdje? Pip. Ho. O, igrica je dobra, možda će ju snimati još uvek. Koha možda?
A, radio je svaki challenge izgleda. Što nije fora? Nije failovao. Failovao sam. Šta će ova kanta ovdje? What? What? Ajde, challenge. Ne, i dalje ne radi. Šta je ovdje potrebno, izgleda? Nemam pojma. A vidi, ovo treba se gurne. I ovaj, what? Aha. Sad dodamo ovdje ovako. Snimo na njega. Jebate đubre. Ovo je bio troll. Ljudi moji, to je to što se tiče ove igrice. Prešli smo je cijelu, bila je ova kratka. Pa, ako vam se svidio klip, lajkujte ga, šerujte ga i subscribeujte ga. Ima 10 nivoa, ali nije to ništa, igrat ćemo mi još ovakvih levela, još ovakvih igrica tih kao kopije. Pa mi se vidimo u sljedećoj epizodi, do tada imate od mene veliki pozdrav.